Iyanatu yampengngi engka pasenna Nabitta makkeda, "Tunkahul mar'a li arba'in." Ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Nah, itu. Nah, pertama aga, li jamaliha, nasaba Warenni siddi contoh ye. Yakko magaretta i ambo'na, macantik emma'na, macilakai ko de' namacantik ana'na. Tapi yakko engka tau de' to namacantik emma'na, de' to namagaretta bapa'na pada ya rekeng. Iyako maupe'i, macantik ana'na, bahasa dia maupe' itu yakko macantik ana'na. Ya, makkotoni sini tomatoa bikin kayak gini, saya terkadang diundang ceramah sampai di Parepare. Okko Parepare biasa makkutana tau. To pole kega ki, Ustaz? Ka to pole ka Massepe. Makkeda iyaro ko Massepe niga appang. Nah, uteppuni neneku, pa engka to neneku ko Parepare, yaseng Ki Haji Muhammad Nuh Abdullah. Ya, imam masjid di situ, saudara Kiai Makkah Abdullah, ya, almarhum juga ketua Majelis Ulama Kabupaten Sidrap. Makkeda tau ko Parepare kada, "Oh, de' to tu pale mbo'mu Salamana." Dah kan makkero, betul nang manerna. Cabanna wettiro makkutana makkeda aga na jama-jama ambo'ta, tapa makkeda ka iyaro ambo'ku iya, pangatello iki seumpamanya. Yaregi pangakaluku, tentu herang ite makkeda lamo pa ladde ko tumbu mancaji paccarama. Kan begitu, Bu, yang hadir. Jadi makanya sini toto bengketere, iyanatu yampengngi engka pasenna Nabitta makkeda, "Tunkahul mar'a li arba'in." Ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Nah, itu. Nah, pertama aga, li jamaliha, nasaba acantikanna. Li maliha, nasaba waramparanna. Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Li diniha, nasaba agamana. Niki makkeda Nabitta, "Fasfar bizatid din," pitte lalo nasaba agamana. Jangan diutamakan cantiknya. Nigi-nigi tau nautamakangngi cantikna, Bapak yang hadir, suatu waktu Anda akan menyesal. Magai apa iya narapini 60-na taung, de' nagaga iya uruntu tau 60-na taung macantik, de' nagaga. Bettana tu makkalariang mani ko mimi cawa. Jadi kalau hanya yang Anda cinta, pada akhirnya hilang sudah labai. Makkotoro siddi to narekko waramparanna mina engka matu nengka itu waramparangnge nalennye, musessa aleta. Malam makkeda Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddi tau nasaba waramparanna mi nakkattai, waramparanna mi nalellung, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna apakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," niga poji siddi tau nasaba abbatirenna mi nalellung, abbatirenna mi nakkattai, "lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi kecuali atunangeng simata. Ini penting, Bapak Ibu yang hadir. Makanya akhlak itu penting. Makanya dalam hadis ini, "Fasfar bizatid din," pitte lalo saba agamana. Magi nautamakangngi Nabitta agamae, makkeda ko engka tau macantik natoppoki agama, manyameng yewa sibawa. Siduppa-duppaki mecawa-cawa. Tau mega waramparanna natoppoki agama, insya Allah nala sara agama itu. Iye, patettokko pesantren, engka tanaku, iyapa murusi dan sebagainya. Iyako makanja pahanna tauwe, nengka waramparanna natoppoki agama, mabbarakka tu waramparanna. Makkotoro yasengnge abbatireng, napappada-pada maneng tauwe. Tapi sebalikna, iya nengka tau sogi na de natoppoki agama, iyanatu sembarang maderri aga melo napodangngi tauwe. Matanre abbatirenna sembarang mi napodangngi tauwe. Ya? Aga bettuanna ero, Bu? Elorna apa aja? Oh, deto. Selanjutnya sininna tomatoa malebbi'e engka hadire. Saya teringat, iyaro engka-engka ambo'na Nabitta yaseng Abdullah. Iyaro ambo'na Nabitta nassissengi tauwe makkeda tau kanja. Namo tukang ramal e, nisseng to makkeda engkai to kanja e tama kampongnge. Onro kanja'na ero Abdullah, Engka makkunrai merai. Makkeda Abdullah, "Dega tamelo mewaka mabbenni siwenni sitinroang?" Aga naseng millau warekki. Ite pae. Aga pale jawabanna Abdullah? Makkeda Abdullah, "Ih, de ya, tania ko tu lawang ku kampung, elo makkasi mabbalu-balu, sapa dui." De namittang kasi seddi pengusaha seorang janda, natawarisi alena Abdullah. Makkeda Abdullah, "Makkukkuewe meloki ga matinro sibawa iya siwenni, majeppu warekki unta 100." Bayangkan. 100 unta menarengi, apa itu Nabitta, hanya Abdullah, Bapak sekalian, itu angkatna 100 unta. Itu Abdullah. Pada akhirnya aga sinaseng Abdullah, "Ih, taddampengka, tanaja ko tu kasi wakkate iya." De namitta, iyaro Abdullah engka bola nonre tama, masipulu tau koro. Tappengkai Sitti Aminah lalo. Iyaro Abdullah, Bu, ambo'na matu Nabitta to. Iyaro Sitti Aminah, calon indo'na Nabitta. Takko mite te sipulu-pulu, makkeda Sitti Aminah natanai pakkampong, "Niga je okkoro rikeppung?" Makkeda, "Engka kallolo makanja sipa'na." Aga naseng Sitti Aminah wettuero, mello doangngi, "Eh, Puang, tennapodo siputotoka kallolo iyaro makanja sipa'na." Kero? De nakkeda tennapodo siputotoka ero kallolo mega otona. Maloangnge galunna, maloangnge hettona tania. Tapi tennapodo siputotoka iyaro kallolo makanja sipa'na. Ini kata kuncinya, iyakkongka makkunrai millo doang makkeda tennapodo siputotoka ero kallolo makanja sipa'na, yakin makkeda itu anak dara itu makanja to sipa'na. Pasti makkoro. Itarimai paddoanna Sitti Aminah. Pada akhirnya, ilettuki okko sini tomatoa bikin ke jadi Abdullah. Apa yang terjadi? Purani sialani. Iyaro wettunna pura siala Abdullah sibawa Sitti Aminah, iyaro Abdullah massui, lisuni. Nah, mellisu ceritana lo bolana. Takkongkai ro makkunrai ennangnge siare-are makkunrai merai, melo mewe matinro sibawa, siduppai Abdullah, de naga mette-mette. Herangngi Abdullah makkeda, "Magi de naga mewa ka ada e, iya maneng ro pura makkeda mego mewa ka sibawa matinro, warekko unta, warekko akkui, magi de na mette-mette, siduppa na de na mette-mette." Jadi makkeda Abdullah, "Magi de nagaga mette-mette pada biasa?" Makkeda ro makkunraiye, "Abdullah, iyaro sebenarnya yakkattaie de'ni gaga. De'ni gaga ero yakkattaie ro." Makkeda aga yaseng? De'ni gaga naseng ero yakkattaie, de'na kepa de'na naseng melo. Ternyata iyaro wettunna kallolo Abdullah, engkai cayyana Nabitta ko Abdullah. Purani siala Sitti Aminah, lette'i cayyana Abdullah, cahayana Nabitta masuk di Abdullah, lette lokko Sitti Aminah. Jadi, de'ni gaga nite ro makkunrai cahayae. Jadi, makkukkoe nasengnge, de'na gagi wakkatte koe di, apa magai? Purani siala Abdullah sibawa Sitti Aminah, cahayanya sudah berpindah kepada Sitti Aminah. Monro dara toni Sitti Aminah. Nah, iyanaro wettunna monro dara Sitti Aminah, sini tomatoa malebbi kengke hadere, duampulengngi mattampu'na Sitti Aminah tu matai lakkainna. Abdullah asenna. Jadi itu Nabitta, Pak, de nengka nita ambo. Yampe tu Nabitta mabbarakka nasaba tampu'i namate ambo'na. Iya kongka anak, Bu, tampu'i okko emma'na namate ambo'na, mabbarakka itu anana'e, makanja ladde yala pabbura becce. Tania makkeda cerita itu, iye, ada itu terjadi di Wanio, di Wanio, Bapak Ibu hadir, tampu'i kasi namate ambo'na. Iya kongka tau beccereng okko nasissengngi talebang koro, nasappella bang makkeda nabacangngi salawa, insya Allah. Iya. Nabaca bassalawa sappella makkeda nasissengngi tau ya, Pak. Tampu'i kasi biasa, na mate ambo'na. Nah, seterusnya, iya gangkanna Bapak Ibu yang hadir, memmana'i Sitti Aminah. Wettunna memmana Sitti Aminah, tania tu alena pasusui Nabitta. Magai, apa iya ko nakokkongi anakna, massisi nyawana, terrisi. Apa ningerang kasi lakkenna makkeda la anakku jaji tongeng kasi degaga ambo'na. Massing nyawana, de nulle mappasusui nasaba tuli massingi nyawana. Yampengngi tu Nabitta tania emma'na pasusui. Ini salah satu alasan. Alasan kedua, makkeda magi Nabitta tania indo'na pasusui, nasaba ero wettue sudah menjadi tradisi. Saya baca dalam kitab Sirah Nabawiyah, sudah menjadi tradisi, makkeda mega ibu-ibu wettuero malai sara, sappa anak lolo, napasusui, nappai pagaji. Jadi banyak orang melahirkan, tania alena pasusui anakna, dia serahkan pada orang. Termasuk Nabitta. Jadi itu Nabitta niga jolo pertama pasusui, engka riaseng Suwaibah. Suwaibah al-Aslamiyah. Ini seorang budak. Nah, tidak lama kemudian diambil alih oleh neneknya, namanya Abdul Muttalib. Jadi maderri tu de nisseng pasilengi te amurena Nabitta sibawa nenena. Iya ko nenena Abdul Muttalib, ya, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Manaf, seterusnya. Iya tosi tu Abu Thalib, amurena mi. Massilessurengngi Abdullah. Ero Abu Thalib. Na iyanaro Abu Thalib, wettunna sining tomatoa malebbi kengke hadere, Nabitta, alena malai napaccoi lo mabbalu lo kega-kega. Nah, ini. Nah, seterusnya saya berangkat dulu dari kembali ini. Jadi, gangkanna iyaro Nabitta, yalekko nenena yaseng Abdul Muttalib, tettongngi sideppena Ka'bah, makkeda, "Niga melo pasusui appoku?" Mega makkunrai sideppena Ka'bah, menre maneng limanna makkeda, "Iya pappasusui appota, ya Abdullah." Makkeda Abdullah, nenena Nabitta, "Lo podang memanni, de tu gaga duina, apa de gaga ambo'na iya nanae." Makkeda ibu-ibu e, "Lebbi madde, pa de tu gaga duina. Tu melo mi ipissaroi tolokko, de tu gaga duina." Madde maneng makkunrai. Tapi engka ceddi makkunrai bertahan, yaseng Halimatus Sa'diyah. Nah, makkeda Halimatus Sa'diyah, "Iya pamale appota mudi gaga duina, iya pappasusui." Ternyata Bapak yang hadir, nalani nangero, napenre okko ya, sebelumna pale engka to pembelajaran cedde okko marepa ni urampe. Wettunna na melo makkeda iya pamale appota, makkeda Abdul Muttalib, "Ta'ali, okko jolo mula, tanaiki jolo, masmuki, niga setta?" Makkeda, "Ismi Halimatus Sa'diyah." Iya iyaseng Halimatus Sa'diyah. Iyaro alena Abdul Muttalib dena langsung nasarakkang appona, di. Apa iyatu Abdul Muttalib termasuk orang yang teliti. Na iya aseng itu, Pak, okko tana Arab, maladde nahargai tete seng yaseng. Idi tomi tu ko kampongnge wi makaladde rupanna asenna anakta. Agi-agi kejadian, iya to nareng yaseng. Pada ko kampokku engka yaseng Latisong. Ternyata mattinjui mi teso najaji. Jadi makkedai gurutta, "Jaji niga marengngi aseng?" Naseng, "Ambokku." Ke maneng ka Latiso? Naseng, "Mattinjui mi teso gurutta na ojaji, jadi yaseng engka Latiso." Engka to pura santri anak madrasah aliyah, matteppuasengnga pertama wettu ero tamaka mappagguru, makkeda, "Agnes." Wih, wih, lako engka artis koe. Usuroni penre kakak kege yaseng Agnes, menre ni limanna. Ko jolo talawe. Niga setta naseng Agnes? Kato agaki naseng to Masepi ka. Sikampokku aja pale. Kuniseng ambota naseng Lukemang. Pada to asenna ambo nasekku. Makkeda ka, niga mareki aseng naseng makku. Ka maneng ka nasengngi Agnes, naseng iyaro wettue, Ustaz, makkelongngi Agnes ojaji. Ya, jadi yareseng aseng Agnes, ya, pulang ero nak ka disemero Agnes. Makkeda wisseng Ustaz pakkelong. Ka tanai iyaro, iyatu Agnes de to pada-pada. Tapahamo kapa to? Bettuanna de to pada-pada, cak tambah alena. Supaya manessai to? Engka lalo naseng gurutta tu ko mappesantreng, engka lalo naseng seddi tomatoa, ka nasaba mega anakna. Engka na nasengi Isela, engka to nasengi La Calaga, engka to Iloncing. Aseng sapeda narengi, Jadi gare ko mi molli anakna cicami makkeda bamani parewa sepeda. Engka manenni, sidampe mi. De nulle masussai. Ceritanna gurutta tero tukang pesantren. Bettuanna gurutta ro makkeda, aja na sembarangan tering yaseng anatta, karena nama itu menjadi doa pada pelakunya. Tingerangi ro. Na iya makkukkue boe de na marejji te sappa aseng. Iya biasa selle-selle te mattelepon. Ustaz, jaji ji anakku, niga wedding asengi? Makkeda makkunrega, makkunrei, asengi Ummul Khairiyah. Makkeda si, aga si ro Ummul Khairiyah, aseng to matoa je kapang. Adakku tania makanja iya, adakku isengi Ummul Khairiyah, indo'na sininna decengnge, nasaba cocok ni pale. Iya. Mega tu, maka kanja ya Qur'ani Abdul Qadir. Itu, jaji si makkunrai, Sitti Qadariyah. Mappasangan tu, Abdul Qadir, Sitti Qadariyah. Jaji si orani, Abdurrahman. Jaji makkunrai, Sitti Rahmah. Te, meloki. Itu si wita makkukkuewe, nasaba engka na Google, we, makkalampereng ngaseng siawa makkukkuewe ta. De bawani le, mapala. Ih, nonro tona ko ujiangngi, idi guru na panrasa, apa pennuni kolong-kolongnge, depa nacappu asenna. Inaro panrasa iro. Yapo kumiki marippa ri banne aseng Ali, ente tellu mi urupu. Makkunrai Ila. Te. Tinggal dia nomor ji tellu mi urupu tapake. Jadi si makkunrai Lia. Te, iya mo tu tellu urupu. Ali, Lia, Ila, iya mo. Oh, mega mopa. Ini Bapak sekalian, tapi saya ingatkan ki, memberi nama perlu tanya pada orang yang tahu, yang paham. Aja kammalengngi aseng anatta tidak menjadi makna. Bahkan nanti di akhirat itu disebut namanya orang. Iya, disebut nama bapaknya. Lukman bin Hashim bin Haruna. Itu lolong nene teppu te matu. Itu. Jadi itu nama dena makkeda sekedar nama, Bapak sekalian. Jadi iyaro nangnge Abdul Muttalib, wattunna nisseng asenna makkeda Halimatus Sa'diyah, dena paja napikkiriki makkeda, "Ah, gero Halimatus Sa'diyah, oh, makkunrai manyameng kininnawa." Ai, cocok ni. Tuli manyameng kininnawa ye makkunrai. Iya na wedding male appokui. Apa sisala tu? Iya ko makkunrai manyameng kininnawa mampi anana, makanja ladde. Tapi ko makkunrai masussa kininnawa, de gaga cappu anakku. Iya nancaji guru TK to, na de gaga madde mana anak TK e. Apa macaina magalaccena? De gaga cawana ji tu diserru bang matanna. Namo cai pole bolana, betul lo sikola lettu bakkattolna, mapakiri-kiri. Ini pentingnya Bapak sekalian nama. Termasuk nama saya itu Lukman. Iya, jadi ya biasa tu ku magguru, de na paja usappa betto gelle, oh, uruntu ko korangnge, Kak. Duang rupa mi ro kongka aseng ko korangnge, duang rupa mi tu, penjahat gi, yaregi tolo. Ko tu korangnge, iya nengka teruntuk korangnge, duang rupa mi tu pada ko pelengnge, iya ko tania penjahat, tolokna. Bettuanna siseng majagi, siseng makanjagi. Ko korangnge tu, ternyata ada kata apa, surah, Suratul Luqman. Itu? Itu di surah Luqman itu ternyata saya cari makna daripada Luqman adalah orang yang bijaksana. Wih, sukkuru ka kala makanja mo asekku. Neneku gare maringa aseng. Makkeda napodangnge indokku, arengngi aseng anakmu nak Luqman. Itu, jadi orang bijaksana. Lo paressa si aleku, makkeda, sicocok muga jero asekku sibawa asipakku. Woi, ternyata alhamdulillah, 10 kasi di tau mancaji kepala sekolah. Pura meto ka tu mancaji kepala sekolah. Makkeda mita biccu ka. Polisi lagi, Pak, tentara lo pasujud-sujud. Iya, ko mappassempajang. Kan iya imang. Iya, makkeda Allahu Akbar, rusu rokok lalo ko ini merokok. Esak memang ko tu. Cocok gak, Bu? Jadi biasa mana tu lo pasujud-sujud polisi ya kan? Pokokna, ya nasuruh ka imang aku lo pasujud siko. Nah, itu. Pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian, saya bisa sampai ceramah di Merauke, di Kalimantan, di Papua. Ini Bapak biar hadir. Nah, sambil Bapak sekalian, Jadi iyaro nangnge 10 kasi di to mancaji kepala sikola, pammasena Puangnge, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Degaga. Kenro-kenro ka muruntu okko tu. Mo ko pallawangengnge, ko ka otoe okko te lo tanda tangangi, iya ko pallawangengnge dega bangko e, bongko ko lekkemu. Kede we kanja pa tu pakko makko ka. Iya to na rumah tu mingerra ko pansiunga. Itu, ini pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian. Jadi itu nama sangat berarti. Pada akhirnya, nareanni appona Abdul Muttalib lokko Halimatus Sa'diyah. Sekalinna nalai menre bolana, Bapak Ibu yang hadir, nalai penre ko ontana, oi, maka lassi ontana lari madde. Nah, la sambung maneng ero nangnge ibu-ibu e madde ilo yolo. Makkeda ero ibu-ibu e, weh, aga nabaca Halimatus Sa'diyah maneng, karena maka lassi untana ro e, na unta dokomi. Ternyata mereka tidak tahu kalau di atas itu ada Muhammad. Jadi lettu na iyaro bolana Halimatus Sa'diyah lebbi 100 kilo pole tana Mekka lokko Bani Sa'ad. Aga hikmahna ibu e? Ta? Kalingi. Pertama tadi hikmahnya, aja lalo na sembarangan anakta tasuro mewa sibawa. Itenangi Halimatus Sa'diyah, tau manyameng kinnawa. Gangkanna Nabitta, tau manyameng kinnawa to. Apa pakkampi e makkuaro. Makanya itu pas kali mageng kanana makukke mega ladde culena. Pa mega ladde mampi. Mello pasai tu ri tau minareang. Ale jolo, nuremu, lettu sidoko. Lettu ko ri Pak Guru Sakar, tendangi. Jagguru i. Pura lettu lokko siwali. Lesi Pak Guru ko. Akkade acobu. Seneng. Pole, napodani makkeda, "Acomu." Makkeda kenro ko mala, guru makkoro, makkeda situ. Makanya sebenarnya pendidikan anak itu yang paling di sini berpengaruh adalah ibu. Iyana idi indo'e makanja tu mabbicara, makko to anakta apa idi guru pertama ki di rumah. Kan begitu. Jadi pole ko tu pakkampi pertama. Maddupa-dupa ternak makkuke to, engka makkeda, "Mamma." Oi, memang ri anak e. Makkero Pak Guru na pole ko emma'na, kata-kata, "Ennung, ennung." Ennung, minung. Itane mani emma'na kan engka je makkeda, "Ennung, ennung." Minung. Itu nasaba guru pertama adalah ibunya. Makanya ya kongka anak kurang ajar mabbicara aja na tapusing. Indo'na makkuatu. Anummu, iko, iyo, ai, ega. Namu idi ni wada ustaz, ai, lo. Coba, tentu yang hadir, iya ko makanja i sipa'na anakta, maccio tu tomatoa. Maccio tomatoa, iya ko kurang anak, tentu makkeda, "Niga je anak ero kurang ajar?" Kan begitu, betul? Niga je anak ero kurang ajar, sana ni anu, kare makko memang ambo, ambo makko tu. Wih, niga je anak, makanja mabbicara-bicara si anakna memang ya anu asa to makanja memang ero. Kan begitu. Itu makanya ini intinya. Yang kedua, kenapa Nabi diambil oleh Halimatus Sa'diyah? Bettuanna ero hikmahna napassalai pole ko tana Mekka supaya de nakennai pengaruh. Itu, iyaro Bani Sa'ad kampung-kampung, kampung masalah. Supaya Nabi di sana tumbuh segar dengan menghirup udara segar. Yang kedua, de namarommo nakenna pengaruh. Makanya itu sistem pendidikan yang terbaik sekarang adalah anak itu harus dikarantina. Apa itu? Pondok pesantren. Terus terang pun aki, Bu, ina de nappesantren anak makkukkue labai taddampengka maraja, masolang. Iya nengka anakta, ina pura mangaribi nasalaini bolae, tengnga benni pi naddi bola, ammula asolangenna itu, lo podang memang. Jangan biarkan anakta, iya lagi ro, Bu, ko melo inonno anak e pole bolae, tatanai-tanaiwi, keki mellaona, niga mewa sibawa, iya muba dua tatanengi. Nappa tatuntungi, taperhatikangi. Keki mellaona, niga mewa sibawa. Apa iya kongka tomatoa no anakna de nisseng makkeda mello, kega niga mewa sibawa, tabe, napanrasa-rasaki matu, napaterri-terriki matu, tania okko ballino lettu sarimunri. Iya. Warekki contoh, Pak, iya tu anak e, iya na sibawa itu panga-pangai maco tu panga, siminggu mi sibawa itu. Ko pangitte tello turniwa sibawa turu to itu mitte tello. Tello napo mitte tu mitte ni. Kalukunna tena ngalai. Kan begitu. Jadi agi-agi tu newa sibawa anatta, dena mita makkoto itu. Nampa itu tomatoa riolo makkeda, aja je nak musibapang, macco tokko mancaji panga. Ya musibapa boto, macco tokko pa boto. Selalu begitu. Tite gare korangnge. To? Iyatu korangnge riolo, pabbukkuna itu korangnge terbuat dari kulit kambing. Oli bembe. Itu korangnge. Tabbukkuna pole ko oli bembe. Jadi iya biasa te ko pura mangaji, bau korangnge to. Ko to pura mangaji to, ibau korangnge. Korangnge me ibau, tapi macco oli bembe ibau, passibawai to malebbi to. Kan begitu. Contohnya ero. Itu. Jadi ero oli bembe, tania sebenarnya oli bembe melo bau. Ini ro korangnge, tapi sibawa anu malebbi, macco tu oli bembe bau. Sekalinna oli bembe sibawa ajue, de gaga tu ribampung meni ko katte. Pak mancaji ganrangi. Bettuanna iyaro, iya ko sibawa ki to malebbi, macco ki malebbi. Wingerra wettukku pesantren, iyaro ko wettukku pesantren, Bu, ina me jokka gurutta Pak Pimpinan, Pak Kiai Haji Abdurrahman Ahmad. Napudanna ko wenni, makkeda Lukman, besok itu nak kita berangkat ke sini. Nah, iye, iya jolo pertama yubbi, apa iya makkatenni tase'na gurutta. Iya ko loi maccarama gurutta, tappa lettu'ni ko tudang, kegi anutta gurutta, pandampitte, keding kukkuti. Yubbi tona. Tuli maccoka akkoro. Jadi kenro-kenro monro tudang gurutta, ko tokka tudang apa tau makanja iwa sibawa, to malebbi iwa sibawa. Itu contohnya Bapak Biang hadir. Nah, tapi iya ko sibawa ki to masalah, dena namitta tu. Purang kanang ko kotoe. Apa iya, apa tania tu bangku makke maccarama kamu koto. Iya nengka laleng nakkutana tauwe. Mette mani ero tomatoa nasi itu, nak makkeda bawang agi-agi yewa sibawa to mancaji akko to tu. Maka baca cocok ladde itu bicara tawa. Mette sapiru to we. Makkeda mapa le iya. Ettaku sibawa otoe naseng, mali mancaji oto. Podangngi makkeda ka, lessi curitanna itu, naseddekang makkeda ki naseng nangnge ustaz agi-agi yewa sibawa. Iya naseng we, ettaku sibawa otoe mali mancaji oto. Ternyata tau lise. Oh, cocok memang. Ah, ini mau yang hadir. Jadi melo kappodakki, makkeda anakta tapappesantrengngi. Magani ustaz aga najama matu nakko mappesantrengngi. Weh, aja ni di murusu jama-jamanna. Jama-jamanna Puang iya tu, pappesantrenni bawa, apalagi ko makkapala Korangnge anatta, loe. Nappa ni makkukue tabe. Iya ko tapakkapala Korangnge anatta, tatanga-tanga matero nonroi makkapala Korang. Akkamma tatama anatta makkapala Korang, natemma mateki matu, de nakiringki Fatihah, apa makkoiro ajaranna okkoro. Oh, pada memang ni. Apa engka tu makkukue, temma 30 geso. De gaga. Ga de na perlu doang atau mate mate aga pura pagau nasi itu nanti mulolongeng. Nauzubillah min zalik. Itanga-tanga mate ro makkeda, oh, ko cocok si cocok ajaranna gurutta Sa'ada, oke, apalagi orang Wajo itu, aja na tama bela massappa makkeda ini kan dia curi gurutta Sa'ada. Kita orang Wajo itu titani barakkana pesantren. Toh, pesantren sekarang As'adiyah itu, Pak, sudah sampai luar negeri. Coba. Niga maniro dirikangi gurutta Sa'ada. Makanya makkeda Pondok Pesantren As'adiyah dari kata as'ad. Yasengnge As'adiyah, orang-orangnya as'ad. Pada ya ambo'ku yaseng Hasyim tu, saya punya ada pesantren juga yang kami bina itu namanya Pondok Pesantren Al Hasyimiyah. Orang-orangnya Hasyim. Ah, kebetulan saya juga pimpinan pesantren Al Hasyimiyah, okko tosi Massepi. Iya ko mappesantren anak ibu, insya Allah pura makko itu namo je siminggu mo je pakkadan, lo mappesantren, mo siminggu mo. Itu asal pura itu dah siba gurutta tungke barakka nalolongeng. Itu apalagi ko makkapala Korang ibu, nanulle tembus 30 geso. 10 jatana itu matu napatama suruga. Niga nanala? Tentu nasappa indo'na siba ambo'na. Makkeda ambo'na, "De uya melo tama suruga." Makkeda magai, "Iya indo' ma, iya ambo' ma." De namacca anakku bennengngi diga gurunna. Yolli toni ustasna. Makkeda si ustaz e, "De iya umelo." Makkeda magai, "De wa pak guru bennengngi diga onroang. Niga punna tana, niga wakkapaka." Sappa topa. Iya. Ai de umelo, yanu mitu podang wa barangi tanaku, yobbi topa pangurusu e. Sirenre-renre te tama suruga, barakka lah kapala kakorangnge. Makkoiro. Jadi aja taragu makkeda, aga najama anak matu ko temma i mappakkapala Korang. Ima, mana kada missengngi. Ih. Makkeda tu nanti pegawai lu, pegawai sara. Na iya pegawai sara itu diga pensiunna. Itu kanja'na pegawai sara e, makurang mi gajinna. Ko mero. Tapi insya Allah, Bu, ko makanja ana'ta apala'na na makanja tona saddanna akan dicari. Saya, Bu, alhamdulillah. Nasuro kate bang, bangnga. Nasuro kate imang, imangnga. Nasuro kate barasanji, lao jame manna. Nasuro kate magasenna mappidato, nappa ni. Iya mo apa iya katenni dena mutatabbe, insya Allah. Manre te bembe, tuli diyobbi tu. Bembe iya. Iyaro dini sabbasanji yawa ko. Aja manre. Itu Bapak sekalian, artinya apa? Iya ko tapappesantren anakta, takkuragai namacca. Iya namacca, isappa tu. Nih, takkuragai namacca anakta, agi-agi asal macca, isappa tu. Macca bang, isappa. Macca imang, isappa. Macca minnau. Isappa polisi. Jadi ini tentu meniaga mita goreng anakta. Oleh karena itu, saya mengajak, insya Allah, mudah-mudahan Pondok Pesantren Ar-Rahmah Soppa ini, insya Allah, membawa berkah dengan hikmah maulid ini. Anakta, Bu, tapakanjaki niatta, tapatami mappesantren, Puangnge murusu'i matu jama-jamanna, insya Allah. Demikian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.